Tapi ya oke lah, yang penting rem mobil kita itu sehat, itu aja ya. Karena di sepanjang jalan itu kita temukan tulisan kayak peringatan gitu ya. Periksa kembali rem mobil Anda, periksa kembali rem kendaraan Anda. Nah, seperti itu ya. Mudah-mudahan kita semua yang dalam perjalanan selalu diberikan keselamatan, kesehatan sampai lagi pulang ke rumah, Besti. Apalagi ya kalau tidak keselamatan yang